dweud yn syth, pan dych chi'n dechrau darllen Academy Mr. Doom, bod na rhywbeth yn rhyfedd am y nofel yma, achos mae'r prif athro odd iawn yn dod i'r ysgol. Mae hefyd y nofel fantasy, achos bod gennym ni gymeriad sy'n gallu siarad efo anifeiliaid. Mae'r anifeiliaid yn rhoi diffyr iawn, mae gennym ni gyd i gymryd cymeriadau bach. A hefyd mae yna ysbryd yma, felly bych chi'n gallu deud trwy'r nofel, mae ni ddim cweit yn y byd go iawn. Mae Daf yn un o'r prif gymeriadau yn Academy Mr. Doom, a mae Daf yn gymeriad hyfryd. Mae o'n anwyl ofnadwy yn y dechrau, a mae o'n fachgen da iawn. Mae o'n cael ei hun i fewn i sefyllfa lle sgynna fo ddim reolaeth drosto fo. A mae hynny yn i roi do mewn sefyllfa beryglus ofnadwy, mae o'n gorfod cymryd y bai am bethau dydio heb wneud. Mae o'n datblygu lot dros y nofel achos dwi'n cael y teimlad yn y dechrau fod o ddim cweit mor gry a chymeriad heti, ond erbyn y diwedd, mae o'n gwneud beth sy'n iawn a mae o'n mynd amdani. Mae Heti yn goblin o gymeriad difyr. Mae hi'n gry iawn. Mae hi'n rhoi dy hun mewn peryg o hyd er mwyn trio achub i ffrind Daf. A trwy'r nofel i gyd, mae hi yn gyson gry. Dydy byth yn cael eiliada o wendid. Felly mae hi'n gymeriad hyfryd iawn, swn i'n dweud. Mae rôl yr anifeiliaid yn ddiddorol iawn achos heb yr anifeiliaid yn y nofel yma fysa Heti a Daf ddim wedi gallu llwyddo i symud ymlaen a cael Daf allan o'r carchar. Mae Heti a Daf yn gofyn am help gyn oedolion a gyn bobl o'u cwmpas, ond i'r bobl yna unai ddim eisiau helpu nhw neu ddim yn gallu helpu nhw. Felly yr anifeiliaid ar ddiwedd y dydd sy'n ei gallu ogi nhw i gael allan o'r sefyllfa yna. Felly, mae'n teimlo fel bod yr anifeiliaid yn fwy defnyddiol i Heti a Daf na bobl. Swn i'n deud mae un o'r prif themau ydy cyfeillgarwch, achos mae Heti a Daf yn ofnadwy o agos. Er bod Daf mewn peryg ofnadwy, mae Heti hefyd yn rhoi dy hun mewn peryg ofnadwy er mwyn trio achub o, a maen nhw'n achub y dydd yn y diwedd. Y peth arall ydy i beidio mynd efo'r dorf. Achos beth sy'n digwydd pan mae Mr. Doom yn cyrraedd yr ysgol ydy mae o'n newid bob dim. A mae rhan fwyaf o disgyblion yn hapus iawn efo'r newidiadau achos mae yna lot o'n nhw'n hwyl. Felly mae'r dorf yn tueddu mynd efo Mr. Doom. Ond dydy Heti a Daf ddim. Ac mae hynny'n dangos cymeriadau mor gry ydyn nhw. Y neges ydy, dwi'n meddwl, i beidio byth roi'r gorau i obeithio ac i ymddiried yn eich ffrindiau. A hefyd, y cydweithio sy'n digwydd yn y nofel, mae Heti a Daf a'r anifeiliaid gyd yn cydweithio er mwyn gwneud yn siŵr bob dim yn troi allan yn iawn yn diwedd. A tasyn nhw ddim wedi cydweithio, fysa'r stori ddim wedi gweithio yn yr un ffordd, felly mae cydweithio yn ofnadwy o bwysig. Er bod y themau yn eitha dwys, mae'r stori'n cael ei ddweud mewn ffordd sy'n ofnadwy o ysgaf, na hwyliog, mae yna lot o chwerthin a lot yn digwydd yn y nofel yma. I fi, yr olygfa mwyaf arwyddocaol ydy'r un pan mae Heti'n mynd i siarad efo'r teigr am y tro cyntaf. Achos mae'n drobwynt yn nofel yn y marn i, achos dyma'r pwynt lle mae Heti wir yn rhoi dy hun mewn peryg mawr er mwyn trio helpu ei ffrind. Mae'n olygfa ddiddorol iawn achos da ni ofn y teigr ar y pwynt yma, achos nid yn unig bod o'n deigr ac felly yn anifel nadwy o beryglus, ond mae hefyd yn anifel anwes i Mr. Doom a da ni'n disgwyl i'r teigr falle fod o'r un natur. Felly yna mae'r ni, fy hoff olygfa'n y nofel, a'r un mwyaf wedi cael ydy'r un efo Heti a'r teigr.